de Joan Miró, que está hecho en 1926, que lo ha elaborado Infantil 3 años B. El artista utiliza para su obra óleo sobre lienzo que está expuesto en el Museo de Filadelfia. Miró hace una serie de cuadros que representan una especie de paisaje horizontalmente dividido en dos partes, ante un fondo de colores de la tierra, tratado de manera bastante plana. Destacan figuras y objetos que parecen recortados como siluetas para un collaje. Es evidente la influencia de Art en estas obras. Este perro que ladra a la luna, título que ya de por sí evoca una realidad en la que todo es posible, en la que todo se puede llegar a la luna simplemente subiendo en una escalera, nos lleva a una especie de poesía de fábula, cuyos protagonistas son seres de fantasía muy próximos a los que animaban el carnaval de Arquelutene. En esta etapa, los títulos de sus obras tienen gran importancia para su comprensión. Son a modo de pequeños versos poéticos que nos indican qué camino hay que tomar. Pintura y poesía son ahora la misma cosa. Miró crea un clima humorístico y narrativo al mismo tiempo, un relato que pertenece a un universo irreal y fantástico que funciona con arreglo a sus propias normas. Este perro que ladra a la luna, título que ya de por sí evoca una realidad en la que todo es posible, en la que todo se puede llegar a la luna simplemente subiendo en una escalera, nos lleva a una especie de poesía de fábula. Espero que saboreéis este magnífico cuadro.